Усяго крыху больш за год спатрэбілася будаўнікам, каб узвесці, што называецца, з нуля новы будынак для супрацоўнікаў Брэсцкага міжраённага аддзела Следчага камітэта Беларусі. Цяпер у адным комплексе размясцілася і ўпраўленне Следчага камітэта Беларусі па Брэсцкай вобласці, і новы будынак, дзе ў камфортных умовах будуць працаваць і выконваць свой прафесійны абавязак, стаяць на варце закону каля 100 высокакваліфікаваных супрацоўнікаў міжраённага аддзела. Разрэзана чырвоная стужка, уручаны сімвалічны ключ ад будаўнікоў, і наваселле адбылося. З умовамі працы следчых у новым будынку азнаёміліся кіраўнік абласной выканаўчай улады Анатоль Ліс і старшыня Следчага камітэта Беларусі Іван Наскевич. Былі і заслужаныя ўзнагароды тым, хто сваёй службай даказаў, што абраў прафесію следчага не выпадкова. Дзякуючы карпатлівай працы ўсяго калектыву ўпраўлення Следчага камітэта Беларусі па Брэсцкай вобласці, ужо трэці год яно лічыцца лепшым у рэспубліцы. Нет необходимости сегодня говорить о важности вашей профессии. Все правоохранительные органы, естественно, работают прежде всего на то, чтобы в обществе был порядок, дисциплина, а те, кто нарушают, чтобы несли заслуженную ответственность. Если другие правоохранительные органы работают тоже в сложных условиях, сложно вычислить, найти преступника. Но я считаю, что более сложно собрать доказательную базу, которая бы не вызывала сомнений ни у кого, ни в обществе, ни в процессе. И это, естественно, лежит на ваших плечах. Каб захаваць значнасць моманту і перадаць нашчадкам напамін пра міленіум і пра наваселле, пакінулі ў зямлі капсулу памяці. Адкрыць яе плануецца праз 50 год. А яшчэ пасадзілі алею дрэў, якія праз 5 дзесяцігоддзяў стануць велічнымі соснамі. Вводом в эксплуатацию здания мы перевернули очередную страницу в истории Следственного комитета, поскольку это был последний объект из государственной инвестиционной программы. И теперь можно с уверенностью сказать, что все основные здания, сооружения Следственного комитета приведены в надлежащее состояние. Практически все следователи работают в прекрасных условиях. Огромная заслуга в этом, конечно же, главы государства, правительства, которые на протяжении 8 лет выделяли нам соответствующие финансовые средства, и мы без всяких проблем реализовали ту задачу, к которой шли все эти годы. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».